Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне учительсемпе ачасем тӗпрен юсанӑ шкулсенче пуҫлӗҫ. Йӗпреҫ округӗнче авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне икӗ пӗлӳ учрежденине ҫӗнетеҫҫӗ. Пысӑк Упакассинче строительсем юсава ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫленӗ. Пучинкере вара хальлӗхе ӗҫ вӗрет. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн пуш уйӑхӗнче Пучинке вӑтам шкулне строительсем пырса кӗни ял халӑхӗшӗн чӑн-чӑн савӑнӑҫ пулса тӑнӑ. Вӑхӑт хӑйӗннех тӑвать. Пирӗн ялти 1987 ҫулта хута янӑ пӗлӳ ҫурчӗ те ҫулран-ҫул кивелсе, юхӑнса пычӗ, тет вӗренӳ учрежденийӗн директорӗ. Шкулта хуҫалӑх енчен проблемӑсем нумай пулнӑ. Канализаци те час-часах ӗҫлеменни пулнӑ. Нумай чӳречесем пирӗн йывӑҫ чӳречесем пулнӑ, тунӑранпа ылмаштарман. Нумай урай пирӗн йывӑҫ пулнӑ. Паллах, вӗсем пушарпа кӗрешес хӑрушсӑрлӑхран та йӑнӑштарах вӗсене ылмаштармалла пулнӑ. Пӗлтӗр тепӗр хуйхӑ пире пырса ҫапрӗ пирӗн крыша вӗҫсе карӗ пӗр участок крыша. Ҫавӑнпа шкула чӑнах та юсамаллаччӗ. Ҫак программа пирӗн вӑхӑтлӑ пулчӗ. Нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа Пучинкере вӗренекенсене кӳршӗри Эйпеҫ шкулӗ хӑйӗн хӳттине илнӗ. Паллах, авӑн уйӑхӗнче кашниех улшӑнса ҫӗнелнӗ тӑван шкула таврӑнма ӗмӗтленет. Объектра паян 55 рабочи вӑй хурать. Графикрен юлмаҫҫӗ пулин те пӗр хӑнӑхнӑ йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ строительсем. Килӗшӳ тӑрӑх, ҫак уйӑх ҫурриччен хӑйсен умне лартнӑ тӗллеве туллин пурнӑҫламалла вӗсен. Мӗнпур ӗҫӗн пысӑк пайне вӗҫленӗ. Объекта килсе кӗнӗ чухнехи ӳкерчӗк кӑшт шиклентерчӗ. Кунта нихӑҫан та пысӑк юсав пулманни тӳрех сисӗнчӗ. Анчах куҫ хӑрать те ал тӑвать, тет подрядчик. Паянхи кун тӗлне ҫурт тӑрри ҫирӗп те шанчӑклӑ, ҫутӑ, ӑшӑ шыв тытӑмӗ хальхи йышши, урай мачча, алӑксемпе чӳречесем ҫӗнӗ. Малтанхипе фотографипе вот директорпа пӑхатпӑр уже. Малтан мӗнле пулнине, халь мӗнле, мӗнле ҫитнине тоже тӗлӗнмелле. И ҫамрӑксем килеҫҫӗ, школьниксем, родительсем килеҫҫӗ, вӗсем довольны, пӑхаҫҫӗ. Тӗплӗ юсав проекчӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 102 миллион тенке яхӑн. Ҫутӑ та илемлӗ классен сӑн-сӑпатне ачасемпе пӗрле суйланӑ. Юсав хыҫҫӑн алӑкне уҫакан шкулта ҫӗнӗлӗхсем татах та пур. Авӑн уйӑхӗнче кунта медиацентр ӗҫлеме пуҫламалла. Пурӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче парта хушшине Пучинкери тата ҫывӑхри виҫӗ ялти 187 ача ларӗ. Пӗр ялта шкула ҫӗнетнӗ хушӑра тепринче ун таврашне хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Маларах тӗпрен юсанӑ Йӗпреҫри пӗрремӗш шкулпа Эйпеҫри пӗлӳ ҫурчӗ ҫумӗнче кӑҫалтан хальхи йышши спорт лаптӑкӗсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех хул-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем вырнаҫтармалла. Йӗпреҫ округӗнчи шкулсем кашни ҫулах ятарлӑ программӑна кӗрсе тӗпрен улшӑнаҫҫӗ. Ҫитес ҫул та ку енӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевлӗ. Тепӗр ҫулта планпа вӑл Хурамал ял тӑрӑхӗнчи шкул, Керенкассинчи ял тӑрӑхӗнчи шкул тата пирӗн Буински поселокӗнчи шкула капремонт тумалли виҫӗ шкула плана кӗртнӗ 25-мӗш ҫултаран. Паллах, ку капитальный ремонт тунӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫулсенче пирӗн планра ӗнтӗ вӑл шкул шкул йӗри-тавра территорине пахалӑх кӗртмелли. Кунта пирӗн благоустройство те пӗрне спорт площадки ку шкулта пирӗн пур уже. Искусственный покрытипе те пӗр кунта пирӗн те асфальт хумалла, тротуарсем тумалла, атьсене вӗренме условисем туса парас шкул территоринче. Ҫитес икӗ ҫула палӑртса хунӑ шкулсене ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче пӗлӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсас ыйту вӑхӑтлӑх татӑлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.